Aquí outra vez. Pois empezamos un pouco máis tarde porque tiven que ir co coche a dar un paseo, porque teño un Chevrolet Cruze do 2012 e de vez en cando, o estar aquí en Pontevedra non podes pasar de 30 na maioría dos sitios. E o meu coche ten que ir a máis de 50 para que queme a porquería, a borralla toda. Pero claro, de vez en cando teño que ir a dar un paseo. Así que por eso hoxe empezamos un chisco máis tarde. Así que, sin máis dilatación, imos a ver. Espera. A ver. Se arranca esto. Hello. Vale, aí vai. Onte onde estábamos? A ver, este? No. Este? Sí. Vale. Vale. Coítase, non? Sí. Antes pensaba... Non sei. Non me deu tempo a ler. Prestaikei. O sea, NK. Bueno. Ascendiendo. Entrar nas entrañas. La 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 la. Onte non sei cantas veces me mataron. Temos unha misión. Non sei se seguirá coa mesma misión. Non sei. É un pouco complicada de facer. A ver, vamos a mirar aquí as nas misións. Activo, sí. Temos que recuperar cousas destes drons. É un pouco difícil. Vamos a ver. Que temos? Vale. Estoy indo con shotgun porque perdes as armas, e de momento non creo perder nada. E logo estas dúas non son as que levas de por defecto, sabes? Logo non as perdes. Así que vamos a ir con elas de momento. Cartuchos. Vou levar cartuchos. Malo que se perdo cartuchos. E os cartuchos non é que teña moitos eu. Non podo levar menos. Vale, levamos 10. Vida... Podemos levar destes. Vamos a levar destes. Vou levar un. Bueno, podemos... Estes consíguese fácil. Vou levar dous. Vale, o malo é que despois non teño capacidade. No, vou deixar así. Vou levar un. É que cando me atacan de momento case caigo o instante, así que... Vale, estamos... Despois quería mirar eu para desfacerme de chatarra. Temos aquí un barril de auga. Porque o xogo vai según a auga que teñas, non? Para desbloquear aquí as cousas. Se non tes auga non podes facer algunhas... O sea, non podes falar coa xente. Temos... A ver... 5. Temos pa 5 días. E tamén podes miralo aí na pantalla esa. Vale. Pois vamos, imos a facer a misión. Ah, xa podemos facer. Estamos indo co vello. De momento imos co vello. Te podes cambiar de personaxe. Tes aquí varios personaxes, pero eu estaba entre este e este. Pero este nas habilidades o que mirei é que só ten este. E o vello ten máis. O sea, ten máis. Ten este. O de equipo, que supoño que será... Oh, e tamén ten este. De momento non estou subindo nada a esto, porque quero subirlle o prestigio este. Porque co prestigio sube a vida. Aló. Voulle subir o prestigio 25 e despois xa subiremos as chismas estas. Creo que é unha boa táctica. Despois igual non. Vale, temos todo aquí ben. Despois teño que mirar como vai estas cousas. Porque esto, esta caixa non sei como se abre, porque teño unha caixa, pero non. A ver. Igual podes levar a caixa e meter máis cousas. Esta caixa vai aí no artículo grande. Igual. É que non me di, sabes? Non sei. Bueno, imos para lá. Deste non levamos munición. Ei, que tal? Como andamos? Pa, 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 pa. Veña, vamos a... Ah, si, quería cambiar o sitio. Isto onde era? En mapa, creo. Región... Non traballas moito, que senón igual dache algo. Mellor descanso un pouco. Cambiar punto este. Vamos a ir ao cementerio. É que este está un pouco a desmán. Gústame máis este. De momento, igual despois seguimos polo búnker. Pero vou ao cementerio mellor. Vale, está. Vamos. Vamos pa allá. Bueno, despois tamén uns vendedores. Este creo que tes aquí para mercar compañeiros, por así dicirlo. Ou senón tamén podes vir aquí e invitar a xogador. Pero eu de momento vou só. De momento. Despois cando teña máis idea, pois xa miraremos. Pero de momento é que é un coñazo, eh. Depende da zona, o sea, es que chungo. Onte non sei cantas veces morrín. Demasiado, demasiado. Vale. Vamos a ver hoxe que tal se nos dá. Malo que estás en tensión, macho. Estás a recoller algo do chan e de repente tes un enemigo atrás ou de frente. Vale. Vale. Hai a veces que sales aquí e de repente hai un montón de pilas de cadáveres. Ay, me cago en Dios. Aí empezan a ver como... Mira, mira. Aí veñen xa. Son os mecas. Porque hai tres faccións. Está Eurasia, Europan e Rusia ou algo así. E despois tamén están os chatarreros. E creo que xa. Vale, por onde imos? Vale, estánse a matar, podemos aproveitar. Vamos rápido. Oh. Vamos a pegar esto. Vale, matamos. Matamos porque están aí eses. Ostras. Vamos, vamos. O que non miro son drones. Necesitamos drones. Aí, aí. Joder, macho, aí abaixo hai un montón de xente. Malo que cando sprintas non podes virar ben. No. Que dices? Eso que é? Ostras, ese non o mirei. O sea, os mechas ese sí, pero este é como un xigante. A ver. Vamos a ver. ¿Qué es esto? Avanzado. Hai que mirar. Non vai a ser que veña unha patrulha ou algo. Vale, non sei que collín. Vale, e dron non miro que haya ningún dron. Vale. Jackpot. Vale, xa estamos cheos. Había auga. Vale. Boto para atrás. Fora. Aí non temos sobrepeso. Vale. Gatillos. Vale. A ver. No. Quería este. Vale, mira, ahora podo coller todo. Merda, é que confúndeme, doulle o escape. Non debería, vale, estos estamos cheos. Estamos cheos, e deste podo levar algo máis, non? De contrabando. Ai, carallo, sempre doulle o escape, macho. Vale, que hai por aquí? Esto que é? Oh. Vale. A ver, a ver. Vale, oh, esta non sirve para nada, non? Fora. Esto fora. Esto fora. Oh, merda, outra vez. É que si, teño unha manía. Vale. Creo que deberíamos de marchar. ¡Ay! Póñome nervioso. É que aquí... Vale, este creo que podemos... No, estou cheo de ese, estou cheo. Vale, necesitamos un grande. Algo grande, se auga, mellor. Creo eu. Aí hai xente. Mira por aquí. A ver. Hola. Me deixa. Ojalá. Vale. Listo, marchamos. Ai, déxame mirar. Non sei se podo abrir esto. Non. A descartar, no. Sí, pero eu logo. Joder. Outra vez doulle o escape. Vale, por onde imos? Bueno, marchamos. Lo que pasa es que estou mirando... Nada, hai moita xente por aí. Marchamos. Por aquí pode ir. Podo subir por aquí? A mí sí. Pero corro por aí. Marchamos ao punto de extracción, eh? Ostras, un salto. Vale, onde está? Alá. Hai que ir con cuidado. Corre, corre. Métete por medio do humo. Bueno, es igual todo. Marchamos. ¿Eso que é? Nada. Ah, no, están entretidos. Veña, veña, veña. Marcha, marcha, hai un tanque. Veña, marchamos. Non temos o que quería, pero bueno. Courage wins the day. Que tampouco había. Vale. Volvemos á base. Revisamos as cousas. Por lo menos conseguimos algo. Botiquines, botiquines conseguimos uns cantos, eh. Nós aquí dou de abrir todas as caixas, pero non hai nada. Non sei, teño que mirar ben. Vale, pa aquí. Vou deixar esto. Este, si non. Vale, quedamos así. Este fuera, ti, ti, ti tamén fuera. Vale, temos todo isto. Que é pa vender todo. Esto todo é pa vender. As armas estas. Despois aquí. Esto tamén podría venderlo. De momento eu non estou a utilizar. No, de momento non vendo nada porque non sei como vai o conto. Eu non sei se teño límite. Hai límite ou isto mentras máis teña máis avanza pa diante? Pero non sei. Son cousas que iremos mirando. Este é o que teño eu. Xa teño os dous, pero este xa mo deron aí atrás. Armas temos. Vale. De momento vou con estas dúas. Porque xa mirades que estou de momento recollendo. Vale. Vamos a ver. Vale, vou vender as armas, porque eso si non necesito. Voulas vender. Espera, déxame mirar a ver aquí se hai algo, porque aquí podes doar. Hai xente que deixa cousas. É a mesma arma. Interesante. M60. Deixamos aquí unha M60. Vou deixar unha M60. Teño dúas. Teño tres. Ah, vale. Deixamos aí a M60, hai que ser solidarios. Vale, marchamos. Esto requiere 16. Ves, é que teño cousas que non podo usar porque requieren ter auga de sobra. Despois chegamos á zoa creepy, xa de corpos, non sei que fan aquí. Aquí está este. O Aramaki este. Voulle vender a Marta. Total. Energía de armas. Ah, onde están? Estes. Vender, confirmar. Vender, confirmar. Pasa que non lle caigo moi ben, eh? Teño dous. É porque me sae un só. Vale. Vale, este está super cabreado comigo, eh. Igual non debería de haber vendido a este. <laughs> Ahora está. Ahora está. Tanto da. Tanto me da. Vale. Está cabreado este comigo. Oh, eh. Vale. Eu evito pisar os corpos estes. Vale, pois seguimos a ver se conseguimos o outro. Esto que é? Vale, estes son os vendedores. Vale, nosotros somos un anciano. Non temos auga. O que necesitamos é auga, pero non sei. Creo que consíguese solamente con... Carallo. Esta arma aquí. Miña non é. Espera, porque teño aí un arma? Ah, tabaleiro. Mamma mía. Vamos. Veña, marchamos. Marchamos de festa. Vale. Maybe eating a bullet would be better. Eu vou lentiño. Sempre hai tempo. Paréceme ver algo raro. Pero eran todo imaginación mías. Shh, ca, ca, ca. No, eses non me gustan. Nada. Tanques. Tío. Matou. Pois que ben, ostras, que hai un montón de xente. Vale, pero os drones que eu necesito non hai, non? Onde vai ese? Near miss. Taking fire. Que carallo me deu? Hola? <laughs> Non podo sair de aquí. Mira, ese igual. É que non podo moverme, cap. Mira, ese se está. Vale, vamos por aquí logo. Vale, aproveitamos que están tirando con estes. Mira, aí, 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 aí. Mágoa que non estén tirando con eses. Vale, vou, xa que hai drones destes, vou pasar de coller nada. Sí, porque outro día tiña un, pero iba a baleirar, o sea, facer o oco e desapareceume cando eu volvía, como, que carallo. Vale, que? Así que vou ver se collemos os chismes da misión. Mira, aí es, van a tirar ese. Tiran ese. All kinds of bad. Venga, venga. No, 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 no. Pero está aí máis rara, non? Wow. Tiraron co outro. Creo que tiren con ese. Tirade con ese, oh. Aquí hai outro. Necesito tres. Onde está outro? Tiraron con o de atrás? Non o miro. Ui. Cago en la cola. Por que non me marca este? Tiraron con este de atrás? Vamos a mirar. Veña, vamos a mirar. Ahora por eso. Vale, ya ter uns catalesos ou algo. Esto. Vou coller esto. A ver. Esto que é? Cable. Ah, para comerciar. Vale. Merda, outra vez. Tiña unha manía. Vale, eu o que quería era coller. No. Outro chisme, oh. Sar. Este sí. Jackpot. Vale. Aí agachado. Ok, aí baixo aí algo. Dime que é un bicho destes. Hai alguén aquí abaixo. Vou arriscar. Que? Quedan con varias armas. Este sí. Este tamén. Listo. E guai poder apuntar mellor, eh. A ver, no. Nah. ¿Esto qué es? Parece sí que podía, sí que pon de abrir. Venga, cae, cae, cae. No. Vou para arriba porque ven o grande e non quero que... Igual quedo aquí. Miro. Ah, poder ir para lá. Carallo. Oh, oh. Corre por eso. Vamos a ver se podemos tiralo. ¿Dónde está? Ah, marchou. Eso. Ahora que iba a ir a por él, tenme medo. Vale, esto que... No, ostras, un bicho deses. Aí, matádeo, matádeo. Non me gustan. Son dous aquí. Me cago en diola. Buah, tío. Qué asco. Son... O sea, son fáciles de matar, pero... Dame un... Non sei. Malas vibras. Aquí solamente hai dous drons, o sea, ten que haber por aquí un caído. A ver, vamos a mirar se atopamos. Debe haber por aquí un caído. Teño medo. Demasiado guapo para morrer. Ahora onde va? Oh, aí caí un. Malo que me cago en Dios. A ver como paso por aí. Estaría, sabes lo que estaría guai? Ter uns prismáticos ou algo de mirar. Joder. Marcha de aí, oh. Hai que quedar aí. Marcha, marcha. Pero creo que era un... Non era dos que quería eu, non? Ahora, tiña que haber seguido os outros dous. Non pasa nada. O sea, igual logo despois, mira, xa os tiraron. Eu non me digo, me cago en Dios. Not enough guns for this. Let's move quiet. Ah, vamos a marchar, eh. Que pasa coa música? Ajá. Bueno, eu creo que vamos a coller por aquí o que haya. E marchamos, eh. Ahora non hai nada por aquí. Eu creo que derrubaron un deses. O sea, que eses non me interesan. Interésame os outros, pero claro. Tiñan que haberme fixado onde carallo os tiraron. A ver. Vou coller o que haya por aquí. E marchamos, eh. Got to prioritize the goodies. O que haya. Vou coller todo e marcho. Oh shit, I got what I need. Vale, esto creo que xa non me deixan. Vale, aquí que hai. Onde está punto? Me cago en diola. Un exterminador deses. Me cago en diola, que non me digo grande. Que carallo? Pois non se escoitan os pasos, eh? Joder. Está aí. Chou, un está aquí. Oe, marcha. Que que fago? No, aquí non me podo quedar, estou en un mal sitio. Veis quedar aí? Hostia. Creo que... ¡Yepa, yepa! Yepa, yepa, vamos a facer a mí, xa verás. Espera, ese sí que é un dos que... Ou non, non sei. Tío, vas quedar aí? E outro aí de patrol? Macho. Vamos por aquí a ver se non me miran. Non mires atrás. É que quedou aí o tío, eh? Ostras, menos mal que marchei, porque vi aí unha nave. Ostras, non mirei o tanque. Que dices? Non podo facer nada. Tío, ¿esto que é? Son uns campers. Están campeando na salida, tío. Teño tres tanques. Un gigante aí. E despois teño un exterminador. Eu chámolle exterminador. E naves. Se asoma así, mírame, verdad? Que teño que correr por diante del. A ver, teño que mirar outra estratagema, eh? Teño que ir pa lá. E igual se me meto pa lá. Ostras. Vale, creo que vou botar así, vou dar a volta ao edificio ese, se me deixan. Que carallo? Voy a ir por aquí arriba. Bueno, non é a mellor idea. No, macho, abaixo. Escoito. Están exactamente aí, macho. Tío, ¿estos que están a seguir ou que? Frío. Non sei se se pode ir por outro lado. Que carallo? Eu escoito cosas, pero... La gandiola. Ah, desde chachar aí ou que? Marcharon. Ahora ou nunca, veña. Quen dixo medo? Joder, macho. A pouco máis e non saímos hoxe. Home free. Mima. Pero non conseguimos o da misión, macho. Non vou facer esa misión nunca. E me quedei a ver fixado onde caían. Pero claro. No, tampouco podo quedar quedo nun sitio seguido. Esto que é? Por que sale en roxo? A ver. Usa espacio. Oh. Unha torreta. Dun só uso. Feito. Boa. Que de cousas, non? A ver. Onde está a miña torreta? Déjame meter un... Ou que? Aí. Este, este e este. Ben. Máis munición imos conseguindo. Ben, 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 ben. Non, non conseguimos nada de... Bueno. Ben, estos nada, seguimos co mesmo. Este, temos un destes e dous destes. No, tres destes, vale. E 26 destes, destes conseguimos un par. Mira, temos aquí isto, torreta esta. Lo que pasa es que este, claro, ocupa esto. No. Está mirando. E agora non estamos a conseguir auga. O sea, temos aquí unha chisma de auga. A ver se virá. Igual teño que deixar aí. Oh, que? Ahora un pouco. Ah, sí, mira. Ah, cantidad de 55. Puedes... Vale. Vale. Ben, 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 ben. Podo falar con este? Non sei se me deixa... Sí, este era o da auga, non? Porque este con créditos podes comprar auga ou algo así. Até te digo, que esto que é? Non o mirei. Que día da auga pequeno, medio. Para observar a guerra en varios monitores. Interesante. Pero esto que é? Estos son modificacións da estación esta ou que? Ya podes mellorala? A moral. Pa que queres a moral? Hai moral? Non sei, ni sequera se hai moral. Dalle un pouco de vida ao teu centro. Unha mascota. Un can un pouco raro, todo hai que dicilo. É como un Doberman raro. Un altar. Eh? Algo de nadar. Ai, ¿esto qué? Aquí 500.000 créditos. Munición. Ah. Podes facer ti a munición. Que interesante. O que pasa é que non teño nada. O sea, de momento non vou gastar. Ou igual sí, non sei. De momento non temos tanto. Cantos créditos teño? É que non me pon. Cantos créditos teño? Non sabemos. Porque non sae por ningún lado. A ver. No, non sei ni como miralos. Vale, escape. Carga. Cantos créditos temos? Oh? Non o miro por ningures. No, tal. Non sei cantos créditos teño. Personaxe. Ah, mira, podemos desbloquear esto. Podíamos haber feito antes. Porque así perdemos. Ah, non, claro. Confirmar. Vale, un pouco máis de vida. 17.000. Non, 11.000. Ou 17.000. Canto necesito? Non sei. Pero non miro que desbloquee aquí nada. Este sigue sendo o mesmo. Que non sei pa que... Sí, pero que quere dicir isto? Non teño nin idea. Bueno, da igual. Vamos desbloqueando o prestixio, como diximos antes. Como vemos dito xa. Vale, esto seguimos coas mesmas armas. Ben. E pasta nos vendedores. Nos vendedores, supoño que sí. Vamos a... É que este caeu fatal, macho. Non sei por que caeu. Este que fai? El bunco. Bunco. Ah, 73.000, non? Chatarra. Este cómprame chatarra. Chatarra, non? Pipín. Vale, este tamén. Vender. O sea, todo o que poña comercio, vendo. Non sei se debería ou non, pero vou no vender. Bueno, para comercio. Igual non. A contemplar este dá salud. Non sei por qué, pero dá salud. Caja de ferramentas e herramientas. Caixa de ferramentas e ferramentas. A radio. Ou non. Imagínate que despois me falla todo esto. Eu vou a vendelo. Creo que non. Tecnología de armas. Bueno, para o comercio. Vale. Listo, listo. E armas temos repetidas por aquí. Non. Vale. Temos un montón de miras e de máis familia. Vale. Pouco a pouco. Pouco a pouco imos mirando. E por aquí non fomos. Ou sí. Sí. Aquí que vai estar o can. Creo que é a zona do can. Aquí temos que ter 6 días de suministro para poder falar con este. Ah, non, 6 días non, 11 non. 11. Vale. Imos a facer outra misión. Ai, ai. Veña, pa diante. Vale, antes tiñamos 1000 e pouco de vida. A ver canta vida temos agora, que non me fixei canta vida temos. I'm too old for this shit. Creo que non hai movimento. Primeiro movimento non me gusta. Non, mira aí. Mi madriña. Que carallo. Hai un tanque aí baixo. Pois nada, parece que non hai drones. Vamos abaixo. Malo deses es que van vir de volta. Goita, veña, corre. Si que hai un dron aí. Non lle fago nada. Me cago en... Corre, Forrest. Me cago en Dios. Ah, merda, que non trouxen dous. Pensaba que tiña dúas curas. Non teño curas. Pensaba que tiña a escopeta, dinlle coa outra arma. Onde están? Mi má, 38 de vida. Opa. Onde están? Onde están? Oh. Estánme a buscar. Sí. Ai, mira. Ah, no. Pensaba que era un dron. Mi má, non temos vida. Vale. E os drones? Aí están. Oh. Vale, vamos mirar a ver se os tumban. Pero sí, eh? Oh, vai máis altos esto. Por que vai a saltos ahora? Aí hai un tío, verdad? Mira, mira canto lle están a dar. E non cae. Caeu. Aí. Vale. Caeron os dous. Se. Se cae, se collo, marcho. Ui, má, 38 de vida, nada, non fago nada. Pero pasou algo. Onde está? Pasou unha persoa por aí. Vale, aí outro. Non teño vida ningunha. A ver se atopamos algo para comer. Por aquí. Auga. Got to prioritize the goodies. Con esto tamén mataba, eh. No, no, no. É que disparan desde Cuenca. Hai alguén máis aí. Puta chisma de auga non podo collela. A ver, onde está o dron? Cago en diola. Vanme matar. Oh shit, I got what I need. No. Que me disparou? Ai. Podía pasar, pasou. É o que hai. Tiña 38 de vida, non tiña cura. O que pasa é que non vou levar munición ningunha, eh. Porque o que teño que matar non lle fago nada. O que sí que vou levar é curas. Levar este. Cantos teño? Vale, dúas desas. E vou levar auga esta. Vale, vou levar eso, sí. Non vou levar munición, vou co que hai. Porque total, o que teño que conseguir non lle fago nada. Igual pois lle será cósegas. Vale. Malo que perdín a auga. Tamén un pouco molesto, pero bueno, é ok. Ai, Macarena. Unha mágoa. Todo por querer facer a misión esa, tío. Pero claro, se non fas a misión. On the road again. Me igual, podo recuperar o meu. Non, pero creo que era solamente a munición. Vamos correndo a ver se así o sen medo. Creo que me matou un destes. Vale, vamos a me meto por aí. Ostras. Aí caeu. Onde caíches? Xa. Que mira, que fago contra eses? Nada. Non vou coller nada. Marchade. Marchade, marchade. Veña, por favor. Veña, veña. ¿Ah? Onde está outro? Me llegou o chisme de misión? Non, non me deron. Non me deron nada. Near miss. Take it. Joder. Ahora ya me tengo. Carallo me deu? Non curan unha merda, eh. Que dices? Estes de onde saíron estes? Oye, pero non recuperei nada. Que pasa? Aquí hai algo raro, eh. Arriba, a ver que hai. Unha caixa forte. Non, vou non deixar. Que, ostras, mira cuánto dron hai aí arriba. Vamos, corre un chisco por aquí. Non sei que me disparou antes. Non me parei a mirar. Explosivo. Non, non vou coller nada desto. Aquí dentro mirei. Auga, auga sí. Carry the fire De in arma. these pockets. Vou mirar a ver que hai aquí arriba. Suministros. Oh, que é esto? Veña, ahora déixame coller o outro. Non me deixa. Madre mía. Sí, por aí. Vamos a curar. A ver. Sí, pero déixame. Esto que é, tío? Déixame coller eso ou que? Bueno, pues nada. É que o das misión? Me cago en Dios. Ah. Ahora vamos a ver, que antes quería ir a mirar, pois claro, disparáronme e marchei correndo. Porque aquí sí que caeu un dron. Vamos a ver. Por aquí caeu un dron. Pero non hai nada. Voy a mirar ben. Non vai a ser que esté por aquí arriba. Non veo nada por aquí. Eu sei que caeu por aquí, pero non miro nada. Bueno, creo que vamos a marchar. Aunque aínda podo coller cousas. Aí estánse a pegar. Por aquí. Por aquí están a caer cousas, eh. Ostras. No, os chunguillos. No, pero estos son... A ver. Están os chunguillos. Son como zombis. Bueno, teremos que buscar a ver se topamos... Vamos a ver nos cofres estes, a ver se hai algo. Aquí, neste. Esto non sei que. Non collí ningunha arma. No. Que? Me collaron. Desapareceu. Que é iso que hai? Ah, desaparecer, me cago en la. Claro, esto. Pero arma. ¿Qué? Mejora eso. More to carry back. Quero coller a arma, pero non me deixan. No? Por que non me deixas? Quero coller a arma, home. Non me deixa. Ah. Ministros non. Va. Carry the fire in these pockets. Vale, un máis. É que quería deixar un pouco de espazo. Oh shit, I got what I need. Pesa un pouco. No, no, no. Vale, creo que marchamos, eh. Creo que vamos a marchar. A ver. Estou escuitando todo aquí. Vou marchar, eh. Buah. No, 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 no. Vale. ¿Qué dices, tío? Vale, dame tempo. No hai tanques aí. Teño que marchar de aí, non? Quen lle estás a disparar? Dos. Tío, desde por que me estás contando? Buah. Non sei se habrá outra entrada por aí. Vamos a mirar. Voy a marchar eu. Vale. Vou marchar, eh. Da igual. Non mires. Igual hai algo interesante, pero non tes tempo. <laughs> Marcha, marcha. E agora que estamos aquí arriba, máis ou menos estamos seguros. Ahora miro para atrás hai 20.000 bichos detrás. Podemos mirar a ver que hai por aquí. A verdad que nunca vi. Nunca mirei o que hai. Vou pasar por aí? Ah. Se pode pasar? No. Vale. Pois non hai nada. A única entrada é esa. Vale. Marchamos. Vamos un barril de auga. Que a auga é importante para non morrer de sede. É para desbloquear vendors. Bueno, é o que hai. Esto non sei que carallo é. Miramos a ver se... Igual dános 1 millón de créditos. Estaría guai. <laughs> Sería demasiado. Abrir todas as caixas non temos suerte. Vamos. <laughs> Vendors. Vamos a parar con Charlie. Charles. Charles. ¿Dónde está? ¿Dónde está aquí? Esto da unos 15.000. Claro. Ai, que teño máis. Interesante. Vale, tú... ¿Dónde está? A pistola esa rara. Desapareceu. Que ben. La, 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 la. Pois non topo o chisme ese que acabamos de conseguir. Simplemente ocupoume espazo. Eso está. Ou que? Salud 3000, sí, pero... Pff. 2500. Que leva un arma pesada. Tampouco é tan caro. Ahora que somos ricos. Non somos, pero bueno. Esto nos dan unos 9000, ¿eh? Sí. 1800. Pero esto non nos dan nada. Ah, sí. Vale. 200. 1000. Vale. É que a cousa é esa. Creo que se melloro a miña arma. Creo que despois os bonificadores pérdense, non? Bueno, esto non podemos. Vale. 175. 175. 165. 154. 154, 165. Estou mirando o dano. 175. E o peso, 495, 10 kilos, 7. Pois é mellor esta. Non? Fai o mesmo dano e pesa 3 kilos menos. A ver. Pois sí. Interesante. O sea que vou mellorar esta. A ver. Personalizar. Mira que lle podemos meter. Que lle fai? Nada, non lle fai nada. Simplemente cámbialle a skin. Estátic. A ver este. Non lle fai nada. A ver, por pon máis cero menos cero. Súmalle un pouco precisión, pero tampouco é gran cousa. No, eu creo que é mellor a estabilidade, para que non vaya a arma a tomar polo cu, ou que. Esto nada, esto nada, esto... Visor equipado, equipado, e aquí teño 20.000 cousas. 0, 0, pero non se preocupa un cero, se non é cero. 0, 5. Pero todos son de aumento de precisión, ¿eh? ¿No? Este vai bastante cambio, ¿eh? A ver. Voilà, que te vas a contar? Vale, aquí. Este que tamén. Pero non, vais a... Por que vas a meter esto se lle vais a estabilidade e non lle suma nada? Tontería, non? Non sei. É como este. Non lle miro eu... No. Guardar como... Guardar. Vale, guardar. Ben, o que pasa é que tiña unha pistola e perdina. Vale, vamos a sacar esto de aquí, que temos aquí cousas. E non había metido o chisme. Ah, vale, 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 vale. É onde non me meteu, a ver. Aquí non. Consumibles, tampouco. Armas tampouco. Vale, ahora sí que non me meteu. Esto, guai. Non me meteu. Ben. Ben. Esto que era? Abono para las plantas. Si se espera, se puede consumir para mejor. Vale, imos guardar todo isto. Este. Estamos 27 luego, así, dúas desas. Munición dixemos que non, fora. Munición non levamos porque de momento non estamos a gastar. Se nos matan, perdémola, así que mellor gardar. Ben. Tu. Aí, hola. Ben. Vale. A ver si conseguimos algo para este. Este. Personalizar. No, esto parece es subirlle estabilidade. Pero esta é, mira esta que acabamos de meter, ¿no? Claro. Ah, bueno, claro. Claro que lle baixa. Por eso temos a mira. Vale, esta mira... Guai. Guai, guai. Vale, deste... Que non entendo. Pa que queres algo que solamente baixa? Non lle dá nada. Non ten sentido. Pa facelo bonito. O único. ¿No? Vale. Guardar. Pepe. Vale, de momento deixamos así, pero non a vamos a usar, eh? Ben. Ben, ben. Personaxe. 2800. Poderíamos meterlle algo de esto. Que non sei que é esto, tío. Que lle dúa esto, é que non mirei que fixera nada, sabes? Rigs. Personalizar, a ver. Punto da clase sub inferior. Pero o que decía que podía utilizar. A ver, volver. Volver. Personaxe. Permite utilizar o bastidor da plataforma de herradura de equipo. É que non sei que. É que non sei. O sea, se eu soubera, pois mira. Hombre vello, vale. Todo fora, non? Si está. Vale. Marchamos. Invitar esto? Ah, no. Perdón. Nada de nada. Esto vaime o Steam. Vale. Check your mags before we get going. Claro, seguimos sen topar o que necesitamos. Hola, corvo, que pasa? Un helicóptero. Tanques. Soldados. Epa, aínda había máis. Vale. Cabaleiro disque. No, pero coller as armas, home. Pocketing this for sure. Not bad. Not bad. Bueno, marchamos. Deben saber onde van caer estes. De momento. Oh. Oh. Guarda, ok. ¿Serio? Que facemos? É que son tres. Necesitaba eses tres, pero claro, non... Non hai ninguén que poida tirar con eles ou que? Vai ser. Se vai ser para aí. Tira. Veña, veña, corre, corre. Veña, veña. Amigo a todo. La, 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 la. Por aquí caeu. Vale, armas temos. Got to prioritize the goodies. ¿A dónde está? Está por aquí, ¿no? Hostia, un tanque. Un tanque, patrol este do carallo. Eu non miro. ¿Dónde está? É aquelo? No, aquelo non é. Ven, que ven. Cago en todo. Corre. Me cago. Enemies came knocking. ¡Hostia! Eso que non me iba a mirar. Preparado para correr. Ah, deixáronme de seguir. No. Que pasa? Que me pasa? Buah, pues nada, vamos a mirar que hai por aquí. Auga. Oh, colle auga, hombre. Joder, macho. Aquí non había cousas. Atopoume cousas. Non miro os drones, eh. Vou facer esta misión na miña vida, macho. Vou marchar xa. Auga tamén é ben. Va, teño por aí unha patrula aí. Aí non hai nada, verdad? Nada. Anda, hombre. Bajo. Corre, Forrest. Joder. No, no. Let's see what they have before we shoot. Non teño vida. Aínda por riba non sei que carallo comín. Hostia. Non subide por aquí, non sube, non subades. Onde están? Ai, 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 ai. No. Perfecto, están hospital. Non sei se miran, me miran aquí. É de los palos, non? Ostras! Ho, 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 que foi iso? Me marchou este. Sigue aí, macho. Tampoco me marcou de baixo. No, márcame este, tío. O tanque, hombre. Por que non me marca este? A ver, que facemos? Por aquí abaixo, que? Non o podo coller. E agora que están despistados, marcho. No, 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 marcho. Ahora podía coller algo, sí. Marcho, marcho. Tanquecito, quédate aí que... Uy, hai bichos aí. Eu non ando logrado nada, macho, da Liquid misión. courage wins the day. Así, vou estar así 20 días. 20 días imos estar así, eh? E non ten boa pinta esto. Vale, non temos caixas, non. Ben, imos a deixar as cousas. A ver, non sei se era o tabaco igual. Ah, era el máis preciso, vale. Pois moi ben. E logo porque se me puso no consumible que en principio era para curarme, sabe? Foi como un engano. A ver, vendedor, vamos a concharos. Char. Ah, mira, está aquí. No. Iso aí. Chatarra. Espera. Componentes raras. Merda. Bueno, para comercio. Comercio. Os disquetes son os que máis dan. Non pesan. Oh, mira, 10k este. Outros 10. E 2000. 1000. 3500. Ben. Disquete 9000. Vale, perfecto. O casete que? 2000. Non sei se guardar. Vou non guardar. Porque acabo de lembrar cun... Ah, mira. Ah, mira, porque claro, teño confianza. Vale. 75% do coste. Fainos unha rebaixiña. Ben, ben, é bo sabelo. Vale. Vendor. Esto teño que subilo. Súbese ao vender, non? Vale, pois... Igual teño que empezar a venderlle a este. Pero ve, de momento vou co este, munición. Este xa teño todo. No, pero confianza todo tamén. Non sei. Que? Por que este chatarrero o que? Ah, sí. Vale, logo non dixen nada. Non dixen nada. Vale. Vou meter auga alí, eso sí. Mira, corvo, está aí. Meu amigo corvo. Ben, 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 ben. Xa teño 8, quédanos 3 para... Bueno, 4 mañán, porque hoxe non creo que nos demos pa moito máis. Porque dentro de un rato pecho. Teño que ir a facer a comida. Xa deixei todo, non? Sí, é que aínda está coas armas aí metidas. Ben, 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 ben. Veña. Vamos a voltar, a ver se... Ei, non levamos curas. Vamos a coller un par de curas. Vale. Consumibles, un destes. De coordinación mano. Levamos alcohol. Vou levar alcohol. Hai que estar bébedo ou tolo para sair de aí. Veña. Iniciar. Ai, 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 ai. Que hora é? A menos 20. Menos 20. A ver. Pa, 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 pam. Check your mags before we get going. Outro día máis. Hola, Corviño. Podes interactuar con el. Ué. No. Vale. Tanques. Hai unha torreta aí. Drones. E aí están eses. Ah, esos non son os drones que buscamos. Son eses de aí. Eses son os que buscamos. Estes. A ver, vamos a ir a apoiar esto. Hola. Que pasa? Está lonxe. Suministros máis. Worth the extra weight. Epa. Arma, arma, arma. Ben. Me deixa. No, deixa coller o ti. Jackpot. Oh, dime que vou a tirar. É que mira que de munición gastan neles. Onde está o tipo de aquí? Veña. Pois. Got to prioritize the goodies. Non sei que collín. Cae o outro. Corre, corre. Zombies destes. Tío, tes aí un zombi. Ah, non son zombis todos. Teñen armas. Enemy is light enough, we stand a chance. Joder. Oh, no. Ah, por que desapareceume? Marcho, marcho. Quédame co que teño. Vou entregar estes dous. Dame igual o resto. Non me arrisco. Me cago en diola. Corre, Forrest. Eu. Onde? Onde caíu? Vale. Aquí hai cousas, pero non é o que eu busco. Debería de marcharme, eh? Pero que claro, se logro coller ese xa terminou a misión. Debería arriesgarme moito. Onde caeu? Ahora que non sei onde caeu. Non miro. Non miro onde caeu. Ah, marcho. Shots at us. Corre, Forrest. Hostia, non me fixeron apenas dano. Dame igual, marcho. Me cago. Me cago. Mira detrás. Liquid courage wins the day. A pouco máis. Dame un infarto aquí. Quédame un, eh? Bueno. Quédanos un. Bueno. O que pasa que hai algúns que meten que ni Dios e estes meteronme dous balazos e non como se nada. Vale, déixenme guardar as chismas. Esto, guarda. Vale. Ben. Onde me meteron? Aquí non está. Onde me meteron as chismas da misión? Ni idea. Vale. O importante é que están seguras. Quédanos unha, eh? Ben, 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 ben. Veña, vamos a ver se a conseguimos. Uf, mi má. <laughs> Guai. Esta foi boa. Checking mags before we get going. Foi por saltarlle aquí ao corvo. Se lle saltas ao corvo, tes máis aguante. Ua. <laughs> A ver. Veña, outra igual que esa. Sería a leche. Patróns. Estos non sei se viñan pa aquí. Cuatro aí. Yo me cago en Dios, que susto me acaba de dar. Se ven pa aquí, eh. Corvo, que tal estás, amigo? Canto tempo? Sen vida. Va, menos mal que marchei de aí. Non hai ni un dron. O sea que collemos o que miremos por aí e marchamos. Onde vas ti? Eu parvo ou que? Que lle pasa? Que pasa, oh? Nada, non nos vamos a mover. Temos aí ese. Ah, ten un amigo. Ese non sei que fai. Madre mía, pero esto que es tan de vigilancia. Madre mía. A ver. Que fan eses dous aí? Sí, sí, míroume. Me cago en diola. Sí, sí. Marcho, marcho de aí, non quero saber nada. Dame, eh. Let's get it going. Jackpot. Tienen que dispararse. Aquí vemos algo detrás miña. Miren unha sombra. Oh. Es que mira, ¿esto qué é, tío? <laughs> Vale, colla por aí e marchamos. Me estás contando? Oh. No, veña, auga. Oye. No. No. Vale. Drones no hai. O sea que marchamos. Por onde marchamos? Non teño nin idea. Ai, mira, aí, aí. Hai un. O que pasa é que se empezo a disparar a este vanme vir todos eses. Además non o peto, eu non o peto. Son tres, son de por arriba son tres. Me cago en diola. Marcha. Tamén podo correr. E con un pouco de sorte. Tu puta madre. Corre. Marcha, marchamos. Non me jodas, eh. Marcho. Dame igual todo. Mira que dicen que no iba a disparar nada, pero al final gastei a munición de ese. Dame igual, dame igual. Another day, another dollar. Vas para que os quero. Me cago en diola. Marcha, marcha. Bueno, non está mal, non? Conseguimos un bidón de auga. Ben. E quédanos o chisme do dron. Gastamos a botella de... Non gastamos a botella, gastamos a botella. Era esta, non? Un escocés, además. De momento parece que funciona o de saltarlle o corvo, eh? Non morremos. Eso que mira que nos dispararon. Eu xa pensaba que estaba morto, eh. Pensaba que estaba morto. Vale, temos para 9 días. Ben. Que hora é? Botamos unha última. Veña, vamos a darlle unha última. Creo que pódese facer por un menú, pero me gusta vir así. Ña, ña, ña. Veña. Aí, déixeme mirar. Canto? 11.000. Vale. Vamos. Outra vez munición. É que non teño pensado usar a munición, pero que queres? Ou matas ou mátate. Vale. Vamos a saltarlle aquí o corvo. Hai que saltarlle o corvo. Saltarlle o corvo. Venera o corvo. Oh. Ahora somos inmunes, xa non morremos. Oh, bonsai. A ver, que ven por aí? Ven algo? Non ven nada. Vale, aínda está cargando. Deixa que cargue. A ver, vamos a mirar se hai drones. Parece ser que non. Debería poderse tirar ao chan. Pero non veis. Este mirou. Onde van eses? Mirar para atrás non vai a ser. Merda. Xa empezamos, tío. ¿Por qué? Por que quedou aí? Eu pregúntome, podo darte de hostias? Non quedou aí. Aposto, me cago. Jackpot. Este sigue aí? Sigue aí, me cago en diola. Quedou bugueado aí. A ver se non me mira. ¿Eso é un dron? É un dron, verdad? O disquete. Pocketing this for sure. Tiraron con el xa? Pero iso que é? Que hai aí baixo? No, mira. Me cago! Know we're here. Non estou, señores. Joder, hame ver os de aí abaixo. Non estou agotado. Vale, imos ir pa aí porque creo que había un dron. Así que ves para que os quero. Near miss. Taking fire. E agua. Hostia. Vale, había un dron por aquí, pero no. No. Corre, Forrest. Non hai un mañán. Vou marchar. Que hai demasiado. Demasiado tipo. Non miro drones. Non temos moito tal, pero é que, joder. Vou curarme. Es que... Vou quedar aquí. Disparáronme. Venga, tomar unha botelliña este. No. Non podo usarla sen tirala. O sea, sen poñela na barra ou que? Me cago en Dios. Hai drones? Vale, vamos a ver que hai aquí. ¿No? Vale, marchamos xa. Marcho. Joder. Ah, vaime mirar. Sí. Non os había mirado. Mamma mía. ¡Ah! Ya me quedé muy pirado. Pero a codicia é o que ten. Bueno, pois deixámoslo aquí xa. Mañán a ver, en principio non teño nada. E o coche hasta dentro dun mes non quere paseo, máis ou menos. Así que mañán en principio sobre as 9:30, 10, bueno, máis tirando para as 10, porque ás 9:30 teño que deixar ao meu fillo na escola. Así que sobre as 10 aquí estaremos. Chao, chao.